МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Исана дуниялалъго кӀодо гьабулеб буго Расул ХӀамзатовасул 100 сон тӀубай. Дида лъала поэтазе дуйги, хасго ТӀелтӀадире кутакалда вокьулев чи вукӀана Расул ХӀамзатов. Бокьилан цо-кӀиго рагӀи дуцаги гьесул хӀакъалъулъ абун. Расул ХӀамзатов ина абураб мехалда, бордун унеб хӀинчӀги тархъун чӀолеб батилан ккола дида ракӀалде. Гьес нилъер Дагъистаналъул цӀар инабуна кибго. Гьев лъалареб континент гьечӀо. Гьесул хӀакъалъулъ гӀемерал къирарзабацаги, хӀукуматалъул президентазги гӀемераб каламги рагӀабиги абуна. Дида рагӀанаго Зайнул ГӀабидовасул бугила бакӀарун щуго томалъул тӀехь, гьесул хӀакъалъулъ бицараб абураб каламазулин абун. Дица цӀаларал Расулил хӀакъалъулъ кӀалъаязда гьоркьоб дие бищун бокьана киргизазул поэт, академик, кӀудияв гӀалимчи Чингиз Айтматовас абурал рагӀаби. Дос абуна, жинда абунила, 100 дуниялалда бищун лъикӀав шагӀирасул цӀар абин абун, жинда гьезда гьоркьобги абила Расулил цӀар. Жинда абунила 10 шагӀирасул цӀар абин абун, гьезда гьоркьобги абила жинца Расулил цӀар. Жинда абуни цо цӀар абин бищун дуниялалъ лъикӀав шагӀирасул, жинца гьенибги абила Расул ХӀамзатовин абун. Дица щибха абилеб Расулил хӀакъалъулъ? Аллагьасул хӀикматалдалъун дуниялалда ругелщинал шагӀирзабазул асарал рорхатал мугӀрулъун лъугьунани, гьезда гьоркьоб бищун борхатаб мегӀер букӀинан Расул ХӀамзатовасул асаразул. Гьел дуниялалъул киналго шагӀирзабазул асаразул гӀорал лъугьунани, бищун кӀудиябги гъваридабги гьалагабги гӀор букӀинан Расул ХӀамзатовасул асаразул. Гьел шагӀирзабазул асаразул цӀваби лъугьунани, гьезда гьоркьоб бищун гвангъараб цӀва букӀинан нилъер Расулил. Расул хабалъ лъуниги, гьев нилъеда цадахъ вуго кидаго, чӀаго, вукӀинеги вуго гьаб дуниялалъ бугогӀан къоялъ. Расулил хӀакъалъулъ бицунан дие мунагьал чураяв инсуца, гьев кӀиявго цадахъ педучилищелда цӀалулел рукӀун руго, Расул цо сон хадув вукӀун вуго. Расул кучӀдулги росун, Шигьабуддин МикагӀиловин абун гъов вукӀун гьезул агьлумаз тӀолев гъува педучилищелда. Гьасухъ цӀали гьалилан, ле, Расул, дун тежа хӀаго, дун поэтги вахъунарилан абула гьале Шигьабуддиница гъосда. Гьеб мехалъ гъов абулеб букӀун батила гъосул жиги-жиги гъира бачӀине, гьединан лъикӀав гьудулги гьалмагъги, гьениса вахъарав, педучилищелдаса вахъарав вукӀана жиндир Расулин абун бицуна мунагьал чураяв инсуца. Дир цӀакъ кӀудияб гӀайиб ккана, нечона дун, Расул ХӀамзатов чанго нухалъ данде ккараб мехалъ, чӀвахун гьесул квер бачина. Гьанже гьев араб мехалъ, щай дун нечарав, гьесул заман чӀвазейищ букӀараб, гьесда цадахъ хьвадун ун вукӀарав, гъвехун лъин гӀайн кӀалъазе инабун, гьеб ккана дир кӀудияб гъалатӀ. Аллагь гьанже тӀаса лъугьагиха, Аллагьас Расулги алжаналда жанив ватаги. Баркала, МухӀаммад, дуй, Аллагь разилъаги дуцаги. Исана бугоха Расул ХӀамзатовасул 100 сон тӀубаялъул юбилеялъул сон. Гьев тӀолабго Дагъистанго, кибго дуниялда рагӀизабурав магӀарулазул шагӀир, магӀарулал чӀухӀизе кколев, Дагъистанго чӀухӀизе кколев, цоги гьединав шагӀир дуниялда тӀад вахъинищ лъаларо. Цинги гьесул кучӀдулги азар-азар сонас хутӀила хадусел гӀелалъеги, наслабазеги кӀочон теларо Расул ХӀамзатов. Я Аллагь, нилъер гьедин гьунар бугел чагӀи гӀемерлъеги магӀарулазухъ. Расул ХӀамзатовасул буго гьадинаб кечӀ, мацӀихъабазде гьабураб. Кинаб кӀкӀалахъ лъаларо, кинаб хъитӀниб лъаларо, кӀудияб жужахӀ ругин магӀарул абил буго. Аза-азар сонил цӀар сунареб гӀелегьараб, гьалагаб бацӀцӀилаб кӀал кӀулал рачӀеб рагьараб. Гьелъул кӀапӀа эхетун кӀиго хъаравул вуго, кӀиявго магӀарулал ганчӀи кьураби гӀадан, гьезда цебе тӀобитӀун тӀолго Дагъистан буго. Расул ХӀамзатовасул руго гьадинал рагӀаби кидаго нилъее васиятлъун тарал, магӀарул мацӀалда хурхун. бетӀер магӀарул мацӀ хвезе батани, хвайги дун жакъаго жанир ракӀ кьватӀун. Нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, васиятги цӀуна, нилъерго рахьдал мацӀ, магӀарул мацӀ цӀунизе. Сахлъи. Загарай ХӀажи, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Загарай ХӀажи, исана 100 сон тӀубан нилъер цӀар рагӀарав шагӀир Расул ХӀамзатовасул. Дида лъала мун гьевгун чанги нухалъ дандчӀваравлъиги, гьесул хӀакъалъулъ бокьун буго цо кӀиго рагӀи дуца абуни. Расул ХӀамзатов ракӀалде щвараб мехалда ракӀалде щола шагӀир. ШагӀирасул гӀумруялда шагӀир лъаларо. ШагӀир лъала, шагӀир ун, мех банагӀан цӀикӀкӀун. Руго шагӀирзаби жакъа лъикӀа-лъикӀаб кагътал кодор ругел, амма гӀагарлъиялдагицин лъаларел. Руго шагӀирзаби 100-200 гӀасру, кӀиго-лъабго гӀасру ун, церер хадубги жодор цӀарал халкъалъ рехсолел. Гьединлъидал унго бугеб шагӀир лъазе кканани, шагӀир хун мех базе ккола. ШагӀир жиндир заманалда шагӀир вукӀунаро, жиндиего вукӀананиги чигазе. Гьезда гьоркьосан аман Расулил ургъараб мехалда, Расулилда кӀвана жив чӀаго вукӀадго жиндирго шагӀирлъи загьирабизе дуниялалда. ГӀарабиялда щвараб мехалда дида Дагъистан лъалеб батичӀо. Дица Расулил абураб мехалда эхеде кверал ритӀана. ХӀисабабе, кӀудияб Дагъистан, кӀудияв Расул. Расулица Дагъистан жанисанги, къватӀисанги, рухӀияб рахъалъанги, гӀамалалъул рахъалъанги, гӀадаталъул рахъалъанги, нилъерго диналъул рахъалъанги, иманияб рахъалъан загьир гьабуна тӀубараб дуниялалда. Дуниялалда бихьизабуна нилъер тӀадегӀанлъи, нилъер къимат, нилъер къадру, нилъер умумул, нилъер берцинлъи, нилъер кинабниги жанисанги къватӀисанги бугеб тӀегь. Рагьизеги рагьун, эхедеги битӀун дуниялалда къалъизабуна Расулица Дагъистаналъул цӀаралда. Расулил цохӀо гӀемераб нилъеца рехсолеб ункъраби. Нилъер бахӀарзал зулхвер гьечӀолъи бихьизабизе халкъалда батӀи-батӀияб къагӀидаялда батӀи-батӀиял къагӀидаби ургъана. Цояз шигӀраб хъвана, цояз памятникал лъуна. Амма Расулица чӀагояб, хвел гьечӀеб, боржунеб, бихьулеб, рагӀулеб памятник къункърабазул образалда лъезе Расулида гӀадин кӀварав чи дунял бижаралдаса нахъе гьечӀо. Расул, абуна дида, дица Расулил цӀалана цо нухалда, тӀоцебе щвараб мехалда, гӀумруялъул щибаб галуда цебе гьарула цо лъалхъин балагье гьелъухъ. Гьеб кибдай тӀамулеб, щайдай тӀамулеб? ТӀокӀлъиги борхалъи бугебдай гьелъул? Нилъер умумузул хобахъ балагье, хвеладе гьез тарал лъалкӀахъ балагье, гьезул цӀаралъеги ватӀаналъе мустахӀикъав вугищ анищги мунги? Гьеле гӀаби цӀарал махалъ дида Расулица абуна, дуца хъварал рукӀин вугила квешгунин абун. Дица абуна Расулида, Расул, ролъул хури вукӀанаги, тӀор дуй гурони бегьуларищина абун. Расул велъана. АскӀора Шахману, дида Шахтаману гъоб заманалда лъалароан. Гъос жиндирго кабинеталги вачун дида абуна: «Нужер лъуба годекӀан бугилаха». Дица абуна: «Бугойин», абун. «Дора херал чагӀиги рукӀунилаха гӀодор чӀунин», абуна. «РукӀуна». «Дуда цевеги лъун дузе гӀакълу кьезе лъугьана, мун киндайил вукӀинайин», абуна. Дица абуна: «Дида кӀоларин, дида лъалайин дуца гӀакълу кьезе». Гьелейлаха. Мун жеги гьитӀинго вугила. Пагьму букӀиналъ рагӀаби рачӀун вугила. Амма гьеб темаласан хъвазе лъугьани, хадуб дуда кӀоларила, кӀвечӀ мах дуца рехун толила. ГӀемерав цӀалдейила, жидехъе хъвадарейила. ХӀалкӀваралдаса нахъе жодоргун дандчӀвай гьабейила. ГьитӀинаб темалацаги хъвайила. Лъималазе хъвараб гӀемер цӀалейила. Дун мах гьитӀинго вукӀана. Баркалла, баркалла, сахлъи кьеги. Дуда гъо Расулица абураб гила, гьелъул букӀана магӀна. ГьитӀинав чияс кӀудияб кӀалъай гьабизе рекъон букӀунарила. Сахлъи кьеги, сахлъи кьеги. Шамай, йорчӀами. Шамай, исана 100 сон тӀубала нилъер дуниялалдаго цӀар рагӀарав шагӀир Расул ХӀамзатовасул. Бокьилаан мун гьесул район цояй, цинги чанги нухалъ гьев вихьарай, гьевгун дандчӀварай гӀадан йиго мун, цо кӀиго-лъабго рагӀи дуца абуни. Унго умулъуги, нилъер киназдаго рикӀкӀуна Расул жиндиравлъун. Киназулго ихтияр буго Расулида дир Расулилан абизе. Щайгурелъул гьес нилъ гӀадатиял гурелги гӀадамал данде ккуна тӀадегӀанал цӀвабилъун. Бищун тӀадегӀанал, гӀагарал цӀваби гӀадамазухъе щвей буго дир мурад. Щвана Расул нилъер щивасухъе ва нилъер рекӀел тахида жакъаги ханлъуда ругин абизе бегьула гӀакъилал гьесул жугьаби. Нилъер щивасул вуго жиндирго Расул. Кинаха бугеб дир Расул? Дир Расул вуго пашманав. Щайилан лъаларо, дида цере рачӀуна гьесул магӀилъ пероги ччун хъварал асарал. Хиросимаги, гьитӀинай Япония Садако Сасакиги, руччабазул чӀинкӀиллъиги, убузул чӀегӀерал шалалги. Гьел киналъулъго дие хутӀана Расулил пашманаб сипат. Ва цебеса унаро шагӀирасул ахирисеб магӀу. Кинха дида гьеб бихьараб? Кидаго школалда хӀалтӀулеги, школалда цӀалулеги заманалъ кидаго гӀедегӀулаан тӀамусесан цӀадабе унеб сухъмахъалдасан Расулихъе, санайил гьениб тӀобитӀулеб гьесул хъахӀаб-къункърабазул байрамалде. КӀудиб гъира букӀунаан Расул вихьизе. Гьале 2003-абилеб соналъул 8-абилеб сентябрь. Расул тӀад рекӀараб чӀухӀараб каретаги, лъабго хъахӀаб чуги, гьесда цадахъ рукӀарал районалъул нухмалъулелги. Кьурди хъаталда ругел гӀадамалги, гӀараниб карета щваралдаса нахъе гьесда данде бекерулеб гӀаламги. Амма диеги бокьун букӀана Расулида хьолбохъе щвезе. БичӀчӀулеб букӀана гьеб щоларелъи, амма гӀадамаца гьезул руккила жодоцаго ячун лъурай гӀадин, дунги щвана Расулил гьеб гьокочуялде аскӀове. Амма дида Расулил гьурмалъ щайилго бихьичӀеб рохел. Кидайилго жого харулел рукӀарал гӀицӀал кьурабазухъ валагьун гӀорцӀулев вукӀинчӀо шагӀир. Гьале гьел сухъмахъалги, гьел сухъмахъаздасанги чанги бекерахъун ватиларищ гьитӀинав Расул? Амма лъиданиги лъалеб букӀинчӀо шагӀирас гӀагараб ракьалъулгун къо лъикӀ гьабулеб бугелъи. Ва дида бихьана ракьалде бортун унеб гьесул ахирисеб магӀил горо. Гьелеб магӀил гороялъ батила, дир рекӀелъ Расулил сипат хутӀана пашманаблъун. Цогиги диян бицине бокьун буго, тӀанусилги абула жодо, нижеца кинацаго абу, кидаго абула нижер Расулилан. Щай гурелъул, Расулил тӀоцебесев учитель ХӀасан ГӀалиев вукӀана тӀанусисав. Районалде вачӀанщинахъе ХӀасан чӀаго вугеан мехалъ гьесухъе щолаан Расул. Гьенире ракӀарулаан нижги. Мунагь чури дир эбел-эменги ахӀулаан ХӀасаница гьениве Расул вачӀанщинахъе. Инсуда лъалаан Расулил нусгоялдаса цӀикӀкӀун кечӀ рекӀехъе. Гьединлъидал ХӀасание бокьулаан инсуца гьел кучӀдул рикӀкӀине. Гьел кучӀдуз панагь гьарун рукӀунаан гӀицӀго Расул гуребги. Расулил рахьдал мацӀазда рикӀкӀунел кучӀдуз кутакалда шавкъ, гъира ккезабулаан гьесда цадахъ рачӀарал батӀияб миллаталъул шагӀирзабазги. Ва гьез хунрил тӀалъи бихьидал гьез абуна: «Гьанже бичӀчӀанин жидеда, щай Расул, кисан Расулихъ гьаб пагьму бугебали». Цогиги гьадинаб цӀакъ интересаб Расулица бицараб, гьебги ракӀалда бугоха дида, гъобги эбел-инсудасан бицун рагӀун букӀана дида. Доб заман букӀинчӀищха тӀалъи берцизе кколеб, хӀукумат берцизе кколеб. Доб ХӀасан живго вукӀана кутакалда динияв чи, как-кӀал толарев. Цинги коммунизм беццун, доб заман беццун кечӀ ахӀуланила ХӀасаница жодода цадахъ. Ва какил заман щвараго кечӀ ахӀулел жалги тун, ХӀасан унаанила какде. Ниж коммунизм беццун кечӀ ахӀулел тун, как базе унаан дарсил бакьулъа. Гьел гьедина, цӀакъ недегьаб, хӀеренаб бербалагьи букӀана Расулил ХӀасанидехун. Гьединго Расулил гьудулзабазул кьеразулъ рукӀана ТӀанусиса Шамил, МухӀу ГӀалиев, Шагьрудин Шамхалов. Гьединлъидал нижер росдал тарихалдаги кӀудияб бакӀ ккола Расулил асаразги, живго Расулицаги. Баркала, сахлъи кьеги дуе. Къойилго рехсола дур цӀар цӀвабзаца. ХъахӀал къункърабазул къиматав гьудул. Къойилго рехсола дур цӀар цӀвабзаца. Дуниялго урхъарал рагӀул цевехъан. Цо наслуялъ гуро дур бицун бугеб. Дуниялго урхъарал рагӀул цевехъан. Цо наслуялъ гуро дур бицун бугеб. Дур кагъат-къаламалъ къо-сордо рикӀкӀун, Дагъистан кибего рагӀизабуна. Дур кагъат-къаламалъ къо-сордо рикӀкӀун, Дагъистан кибего рагӀизабуна. Дур рагӀабаз гурищ магӀарулазул чилъиги къуватги загьир гьабураб? Дур рагӀабаз гурищ магӀарулазул чилъиги къуватги загьир гьабураб? Мун магӀарул шагӀир, мугӀрузул чӀухӀи. ЧӀван буго дур байрахъ доб борхалъуда. Мун магӀарул шагӀир, мугӀрузул чӀухӀи. ЧӀван буго дур байрахъ доб борхалъуда. Расул ХӀамзатовас рехсараб гӀадин, рехсолеб гьечӀилан лъицаго ВатӀан. Расул ХӀамзатовас рехсараб гӀадин, рехсолеб гьечӀилан лъицаго ВатӀан.